Guys, Dibrugarh Bogibeel tokké jodi gíyémílo, Majuli jetiya niki dugiyéné, yendi tokké dugi danna Mili Tiniali émna duging kok dung. Duging ko turning point dé ngok hotel dé dung. Sé hotel dé odokké dukan, sidé hoise notunopé kulidung Moyuri Hotel émna. Sé hotel so payé mithai, singora, kaja, odokké sang, odokké asi sasi payé pona, odokké apiném sin order mílo payépé. Tetko system dé sémpé motak, hotel sé késap motak. Kitchen dé sin sok logote adjust dung. Sidé hoise sa ta kirko dé. Odokké sé guguni pokori moko kírí dé bona, singora monam kírí moko kírí dé. Sé odok nare na koro bo dobek kírí begiyé. Besi hulostuliya poribekh nai. Guys, mane hotel sém mane késapé bonaitak, pokapé acha sopé upgrade payépé. Notunopé kulidung supak 3 din man hoise aru. 3 dinot sémpé eta facility besiko bilama dibo pare, besi facility dibo pora nai, lahe lahe aru upgrade hoboge. Mopé dubona dukan dok logote adjust la. 2026 son sok second business arombho dé sidé. Ako address dém arekbar ko lubiyé je, Bogibeel tokké jetiya Majuli duktoge, Majuli dukdak loge loge tala Saurkia dukballa, Mili Tiniali émna hamba down duging kok dung, sok Noya Bazar ém sin duklayé sidok. Sé yendi dé, yendi sokké dugila, direct dukla gíla, Majuli Goromur Komolabari pé pílayé, odokké ala akon yendi olok dukkupé mílo, pun pun pé jodi duktil gípé mílo, tetiya gíyé Bongaon Ofolaighat pé gíyé. Odokké yendi sokké jetiya dugiyéné ngok dukan sém papoyé Moyuri Hotel émna. Ngo supak postering system dém imara dé. Eikeidin koros patiye sin dekko bojé gamdung. Ajjarop kara kintu korosa dé sin dung. Ngo korokídík poisang kama, heitu karone olop jimanot parisu aru ngo chesta korisu aru, odokké customer mane aipé binam dé ngo chesta korim. Odokké aji no ngo order pé mílo pak payépon, adha ghonta 1 ghonta. Jeneke normally arado, ukum no jeneke mol dodang né, édéma opé moyé mane bostu dé. Édéma payé special pé dona mo dém. Atar, sogto. Atar oma. Au, ngolukké, atar oma. Oma sé rodokké bong hotel émna gíblem da. Tara like bilang émtopan. Oma sé botto kabo dé. Oma sé botta kabo. Guys, odokké sémpé pana Isoror kirpat noluk akhirbadot, appíngké akhirbadot sémpé, ajjari aru sakori kaman tani ngolu ba bepar dokkitu ajjako. Isa payé bona. Odokké mitpan siyoka, aru next time jetiya ngo ai kangkan bé postering kírí dém ilik layéji, aru upgrade layéji. Odo time dopak ayopé eta vlogging bonaiye, wing ké nam kapé kapé kérun édém bulum sin dekhaiye, siro special okkurun, etuku bonam. Siropé sokolong mébong deri gé.